Este es el caballo árabe y es considerada una de las razas más antiguas del mundo. Estos caballos se caracterizan por ser bastante inteligentes y resistentes. Son muy veloces y de carácter sociable con las personas, por lo que son utilizados para diversos tipos de actividades. También se les considera de los caballos más bonitos del mundo. Esto gracias a su elegancia, por llevar tanto la cabeza como la cola comúnmente erguidas. Se los puede encontrar en diversos colores y su pelaje suele ser hermoso y brillante, al igual que su melena y su cola de abundante pelo. Y recuerda que nos ayudas dejando tu like, comentando y compartiendo.